Lulì Lulì Ascolta mamma Mamma ti deve dire una cosa Lulù Ehi No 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 qua su qua su te la deve dire mamma Lulì anzi qua Ascolta Picaboo Ma no A te ti piace in italiano? Cucu Cucu Picaboo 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 Lulù Ascolta mamma Tulip Tulip Oh sì che ti piace in italiano Mamma ti deve dire una cosa Ascolta Non ti piace in italiano Così Oh Tutta composta Fai vedere come stai tu Lulì Ehi Mamma ti deve dire una cosa Cucu Picaboo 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 Cucu Tutto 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 Ehi Tappu Lum ma questa è la parola del giorno, mi fai sentire come la dici? Luli, lo scoge… La putina picazina! Si che cazzo è? Il vino? Le bucce picazina! La putina picazina! LULU come dice come dice ah sì ciao ciao mamma va via mamma va via mamma ciao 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 dici stai ancora qua prendi un giro uuuuuh uuuuuh boh uuuuh ouh